Dwi'n gweld fy hun fel rhyw fath o Lady of Shalott. Dwi yn sefyll yn natur ac yn edrych ar beth sy'n mynd ymlaen o'n gwmpas fi. Dwi'n dehongli fo. Dwi yn rhoi o'i lawr ar bapur neu ar ganfas. Beth ydw i'n deimlo allan o beth ydw i'n weld. So dio ddim yn ffotograffig be dwi'n wneud, mae o yn rhywbeth sydd yn berthnasol i fi, darn bach o'n enaid i yn mynd i lawr ar ganfas. Ydw i yn wrth y modd yn cerdded trwy tirwedd Cymru. Hwna di beth sydd yn tynnu fy llygaid i, yr coed, oelion dynol ar y tir, os dio'n adfail neu os ydio'n wael garreg sydd yn dangos bod ni wedi byw yn fama. Mae mynd i am dro i fyny'r mynyddoedd lle da chi ddim yn gweld llawer o bobl wrth i chi gerdded rownd. Mae hwnna yn rhywbeth wirdanol, mae o'n symud eich enaid chi a dwi angen rhoi hynna i lawr ar bapur a gobeithio dangos ar rywun arall.